Tahukah kamu, ada suara aneh yang terdengar dari langit di berbagai negara? Sejak tahun 2011, ribuan orang di dunia melaporkan suara misterius dari langit. Bunyinya seperti trompet besar atau suara logam yang bergema di udara. Fenomena ini terekam di berbagai tempat, mulai dari Kanada, Rusia, bahkan sampai Indonesia. Beberapa ilmuwan berpendapat itu hanya suara dari pabrik atau pergerakan atmosfer biasa. Tapi anehnya, banyak rekaman muncul dari lokasi terpencil yang jauh dari aktivitas manusia. Menurut kamu, itu cuma fenomena alam atau pertanda sesuatu yang lebih besar? Jangan lupa subscribe biar gak ketinggalan misteri selanjutnya.